Sumpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang Muklung kaw, Mai Ja Yang buga hpung ramma komiti kaw nna woi awn ai hte, ramma yinam gaw jin shingjawng lamang hpe July shata 14 ya shani kaw nna, July shata 20 ya du hkra galaw la lu sai re. Gaw jin shingjawng lamang hta Mai Ja Yang Muklung kata nga ai, Madang Saw, Dak Kasu jawng shagu na ramma ni, Mai Ja Yang Muklung kata na ramma ni, Pa Kahtawng, Hpyen Yen Dabang na ramma ni, Loi Je buga hka hku rap na ramma ni sa du shanglawm shingjawng ai re lam chye lu ai. Ya na zawn yinam ramma gaw jin shingjawng lamang hpe galaw ya ai gaw, wenyi hkumhkrang, hkam kaja, zalet ai ramma ni byin tai wa lu na matu, ramma ni ginsup lam kaw myit lawm taw ai hku sha n rai, kung kyang ai ginsum ninghkring byin tai na matu hte, wuhpung wuhpawng kanawn mazum chye ai ramma ni byin tai na matu re nga nna, Mai Ja Yang ramma komiti ningbaw, Sara Num Shadan Nang Seng Mai tsun ai. Lang na gaw jin shingjawng ai yaw shada lam hpan masum hku na anhte ni yaw shada da ga ai, i nambat langai gaw, i wenyi hkumhkrang hkam kaja zalet ai ramma byin tai lu na matu, i lahkawng hta gaw, i ndai ginsup ai lam hpe e myit lawm ai sha n rai, i grau nna kung kyang ai hku nna kasup lu mu ga, kasup byin ai, chye kasup ai ramma ni byin tai lu u ga, matu anhte ni yaw shada ga ai, i jahtum na yaw shada lam gaw, anhte dai ni gaw wuhpung wuhpawng shagu de ma anhte ni saw shaga hte maren, anhte ramma hkum kau shagu ni ma, i ndai wuhpung wuhpawng kanawn mazum lam hta e grau nna, wuhpung wuhpawng myit sat rawng ai ramma ni byin tai lu u ga, ndai hpan masum yaw shada let i, gaw jin poi lamang hpe byin shatai lam rai nga ai. Num la gaw jin ginsup shingjawng ai hta, num gaw jin kaw nna nambat langai ninggang hpe Mai Ja Yang College, nambat lahkawng ninggang hpe MIED jawng ni lu ai rai nna, la gaw jin nambat langai ninggang hpe MIED jawng ni, nambat lahkawng ninggang hpe Mai Ja Yang buga hpung ramma ni, nambat masum ninggang hpe Loi Je hka hku rap ramma ni lu sai re. Mai Ja Yang ramma komiti ni kaw nna woi awn ai, gaw jin shingjawng lamang ngut ai hpang, ramma ni hpe zinlum ai hku sharin hpawng lamang hpe galaw na matu, hkyen da ai lam nga ai hpe, shi saw amun tang madun da ai.